cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram amɛn. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. A mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mɛ go̱rɛ jɛn bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ dee lɛr ti ti dee kɛ cuk gua̱n ti kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat nɛ tëëkɛ ciek mi ci gat mi pay dap yuɔr gua̱a̱th wä raarɛ rɛy puɔl. Cɛ ji̱ yuɔr gua̱a̱th dan la na wä cuɔ̱n thi̱n kiɛ gua̱a̱th dan la na wä raar thi̱n. Ci lɛr mɔ cɛ cop. Ca lat ɣöö tëëkɛ gat mi tɔt mi ca luäk mi ca wä jek rɛy puɔl mi ca yak kɛ man kɛ kɔr kä mi ca jɛ dap. Ca lat ɣöö ciek ɛn yɛ gat mi tɔt rɛy puɔl tëëkɛ run 19 ala ɣöö ɛ nyam mi tɔt ɛ gua̱r nyal mi tɔt kiɛ nyam mi pay jiɛcni rɔɔdɛ jɛn gat nhiam kä jɛ. Cɛ gat ɛ tɔt mɔ yak rɛy puɔl ɛ kɛnɛ la̱r ciɛ man tin tekɛ kɛɛl kɛ jɛ kiɛ kɛn kɛnɛ mat kɛ nyɔ kuac kɛ jɛ bä ciɛ man ɛn ɣöö ɛn nyam mi tɔt mɔ ruetdɛ. Ɛn gat ɛ tɔt mɔ pay ɛ dap wa kuany jɛ nɛy tin la ji̱ thieekädiɛn. Ca lat ɛ nɛy tin thieek wi̱c puɔl ɛn la naath wä cuɔ̱n ni thi̱n ɛn ɣöö ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö cikɛ riɛm ɛ nɛn wi̱i̱ puɔl ɛn ca gat mi tɔt jak thi̱n. Cu kɛn ɛ lat ɛn ɣöö gat ɛ tɔt ɛmɔ kɛn ɛ li̱w ŋotdɛ kɛ tëk rɛy puɔl ɛmɔ. Ci kɛn ɛ lat ɣöö cukɛ gua̱a̱th wä raar wi̱cdɛ wä tɛt, cäŋ ni mɛn bec lëpdɛ cu kɛn gat ɛ tɔt ɛmɔ cu kɛn ɛ ka̱m raar thi̱n. Ɛn gat ɛ tɔt ɛmɔ ca naŋ duel wal kä Lologo One Primary Health Care Center kä cua nyɔk kɛ joocni kä Juba kɛ ɣöö dee jɛ wä thim thi̱n. Ca lat nɛy tin lät duel wal ɛn ɣöö gat puɔl puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ riɛk. Ɛ cäŋ ni mɛn cɛ pɛn gua̱a̱th cuɔ̱ɔ̱ŋni kɛ kɔr minitni ti ŋuan thilɛ mi ciɛ ya̱r kiɛ thilɛ mi ciɛ jek. Ca nyam ɛn tekɛ gat ca jɛ yiɛn. Ci ciɛ man jɛ lat ɛn ɣöö cak nɛy kui̱ni jɛ ɛn ɣöö ruetdɛ kɛ ɣöö ni ciaŋ jɛ la jälɛ kɛ thuruali wuni kɛ bieyni ti di̱t ɛlɔ̱ŋ bä. Ɛ ci nɛy lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ ruetdɛ. Nyam ɛmɔ wa ruetdɛ kɛ kual ɛ lo̱ ca ŋa̱c ɛ ciɛ mani. Kɛ kɔr kä mëë cɛ cu dap bä ca ŋa̱c, cu cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ gat ɛmɔ bɛ jɛ yak gua̱a̱thdan cɛ wä dap duel wal. Ɛn duel wal ca jɛ guic thi̱n bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ciɛ man dee kɛ gör duundɛ ɣöö ka̱n ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn cɛ wä duel wal kä ruaadɛ kä jɛn gua̱a̱thdan wëë dap thi̱n. Cɛ wä dap thi̱n ɛ kɛ kɔr ɛ cu rɔ cu kual cu gat cu yak rɛy puɔl gua̱a̱thdan in la na wä cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Nɔmɔ jɛn riɛkdan ci tuɔɔk kä gua̱a̱r tiɛn tin kɔn tin dee luäk kɛ ɣöö dee kɛ la̱r ruaacni tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɛ tit kɛ cieŋ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee naath dee kɛn ɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ luäk kɛ jɛ mi tëëkɛ riɛk mi ci rɔɔdɛ la̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛrdan dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram amɛn nɛy.